Before you watch this video, don't forget to like and subscribe to social media GMN TV, and do not forget to press the notification button and to get more information. Iha fronteira, PNTL halo servisu la'ós ba han toba no simu osan saguate. Komandante Operasionál Nasionál PNTL Superintendente Xefe Pedro Belo hato'o lia hirak-ne'e ba jornalista sira tersa ne'e relasiona preokupasaun públiku ne'ebé lansa iha rede sosiál hodi dun membru PNTL sira katak PNTL iha fronteira halo servisu la loos. Pedro Belo hateten, PNTL iha fronteira halo servisu operasaun iha liña fronteira no konsege kaptura sidadaun balun ne'ebé hakat ilegalmente iha fronteira ba hasa'e sintu iha Atambua, Indonézia. Maibé ha'u-nia polísia sira, UPF sira bá kaer, mós unidade espesiál sira bá ne'ebá kaer, UPM sira kaer ne'e, ema haluha tiha katak ne'e ne'ebá ne'e han toba, han toba. Sira ne'ebá servisu maka'as ne'e, agora kalan mós kaer nafatin. Loroloron mós sira kaer nafatin ema ne'ebá ne'e. Ne'ebé sira la'ós dehan katak han toba, han toba. Sira servisu maka'as loos ba ida-ne'e. Loron kalan ne'e sira mós toba de'it iha rai mós nafatin firme, nafatin servisu. Ne'ebé ita haree katak ida-ne'e, sira-nia sakrifísiu ne'ebé maka sira halo mós ne'ebá ita mós rekoñese katak sira servisu ne'e. Ami komandante sira, ami to'o duni sira-nia fatin, haree sira-nia kondisaun ho matan. Ne'ebé realidade ne'e mak akontese sira servisu duni. Kaer loroloron kaer. Horikalan ohin mós ha'u simu informasaun sira kaer nafatin, horikalan kaer nafatin. Ho kondisaun mínimu sira bá kaer nafatin ema. Ne'ebé labele haree de'it maka ema deporta mai ne'e. Mas ida-ne'e bá mós kaer nafatin. Atividade ilegál, komérsiu mós kaer nafatin ne'ebá. Ne'ebé ita hotu-hotu dehan katak ne'e la'ós polísia ne'e tuur de'it, tuur de'it lae. Komandante PNTL Munisípiu Bobonaro, Superintendente António Maluta, via telefone informa, hahú husi loron 2 fulan Jullu to'o loron 25 fulan Agostu ne'e, PNTL kaptura sidadaun sira ne'ebé hakat liu ilegalmente fronteira hamutuk 38, mane 37, feto ida, no sidadaun ne'ebé mak deporta husi Indonézia hamutuk 629. Sidadaun sira-ne'e kumpre hotu kuarentena hafoin submete ba prosesu investigasaun. Napoleon Xavier, Justiniano Nano, GMN.